Meie jätkame siis kultuuripärandi teemal. Ja miks see niimoodi on, et sellel on natuke tehniline põhjus, kuivõrd ma pean ka siin ja soovin, mitte pean, ka selle koolituse lõpus rääkima uuesti ja et liiga palju ma korraga ei räägiks ja vahepeal oleks ka teised inimesed ka, siis praegu ma võtangi selle sama kultuuri kihi soodega seonduvalt vaatuse alla. Ja taustalt olen ma kultuurigeograaf. Nii et see soode tähendus ja kuidas inimesed on soodesse suhtunud, ongi mulle kaunis südame lähedane. Ja ega seda kultuuri saab ju ka väga mitut moodi käsitleda ja defineerida. Ja see sama suund, mida ka Marko alguses mainis, et noh, mis see soo nagu on või et mis need mõisted on. Ja mina armastan öelda ja mõelda nii, et sõltub sellest tunnetusest, et noh, sõltub, kes küsib ja sõltub, kes vastab. Ja siin ongi teile siis mõned näited, et kes, kuidas seda sood võiks erineval moel määratleda. Ja pidades nagu selle ettekande tausta silmas, siis vast kõige ütleme, paeluvam olekski antud juhul minu jaoks see, et vesi on, aga laev ei sõida, maa on, aga käia ei saa. Geoloogide jaoks on oluline, et peaks olema vähemalt 30 sentimeetrit turvast ja vähemalt 30 sentimeetrit turvast mis, ja see turbakiht peab siis ka tüsenema. Seda väidavad siis ökoloogid. Nii turbaalas tegi ka juttu juba Marko ja nagu ka juba eelnevalt öeldud, et see soo on siis üldmõiste, mis koosneb täpsemalt kolmest arenguastmest, ta võib olla madalsoo, siirdesoo ja kõrgsoo ehk raba. Nagu lapse kasvamine, et kui on pisike laps, on madalsoo, teismeline on just kui siirdesoo ja suureks kasvanud laps ehk täiskasvunu on siis kõrgsoo ehk raba. Ja meil, ja kui soine Eesti on, ka sellest oli juba juttu, et me tänapäevases kontekstis saame rääkida, et meil on Eestimaast pisut üle viiendiku kaetud turbaaladega, aga nende soid on alles ainult 5-6% Eesti pindalas siis. Ehk et need on need alad, kus on vähemalt 30 sentimeetrit turvast ja turbakiht muutub ka jooksvalt siis paksemaks. Need sood on elus, ei ole kuivendatud. Ja niisugune see kiuslik mõttelause, et siis kõik sood on turbaalad, aga kõik turbaalad ei ole sood. Aga kuidas me selliste numbriteni üldse jõudsime? Et millised need sood ühiskonnas on olnud ja ma kihutan linnulennul läbi siis mõnede olulisemate aastaarvude ja puudutan ka kolme sellist koond sõna või kolme sellist arenguetappi. Et suurem see soode mõju hakkas üks 150 aastat tagasi. Kui me saime rääkida sellisest traditsioonilisest soode käsitlusest ja soid hakati rohkem kuivendama. Andestus siin tekis väike infosegadus. Nii. Ja 1908 on üks oluline number, mille loodi maaparandus selts. Sooparandus, kas pole huvitav sõna mitte.
1936 võeti kasutusele ühekopaline ekskavaator. Ja miks see oli oluline? Sinna maani tehti väga palju kuivendustöid ja kuivenduskraave just käsitsi. Kogu kraavi hallindus ja kännu juurimise seltskond, kes näiteks paljudel juhtudel Saaremalt kutsuti mandri Eestile, Eestisse appi, sest neil ei olnud Saaremal piisavalt nendeks tööd ja suured tugevad mehed kaevasid kraave. Ja selle perioodil me saame rääkida industriaalsest ehk sookultuuristamise etapist. Sellele lisas oma hoo muidugi teine maailmasõda ja kui Eesti sai Nõukogude Liidu koosseisu. Kohad, kus sõjaajal tehti tanke, hakati tegema suuri masinaid traktorite näol, eelkõige koppade näol. Ja neid hakati kasutama kraavivõrgu süvendamiseks ja sood tuli allutada inimese tahtele. Ja nagu Marko näitaski, väga suur kogus soid kuivendati igal aastal, aga nagu ühiskonnas ja paljudel juhtudel mujalgi, kui üks jõud on väga ühes suunas, siis varem või hiljem käivitub vastassuunaline jõud. Ja me saame 1970. aastates rääkida soode sõjast, eesotsas siis Viktor Masinguga, kelle pilt siin ka näha on. Ja tema Eesti looduses eelkõige kirjutas, ma arvan, et olete ehk isegi juhtunud lugema, terve hulga kirjutas artikleid, miks need sood on olulised ja miks need on vaja hoida. Ja aasta 1981 täpsemalt 25. mai võeti vastu, moodustati 30 sookaitseala. Osad nendest olid ka varasemalt juba olemas, aga just sookaitseala määratlus tekis 81. aastal. Tänapäevaks on sellest möödas nüüd 40 aastat, nii et üks tähtis aasta see 2021 juba. Ja peale seda, kui tekis kaitsealasid, hakkasid tekima rohkem laudteed. Inimesed hakkasid soo käima, hakkasid vaatama, oo, tõesti, sood on väga, väga ilusad, kõik need fotod ja see rekreatiivne väärtus, ja vaatetornid ja nii edasi, nii edasi. Ja alates 2005. aastast võime rääkida, et on hakanud lisanduma ka siis soode taastamise kiht sellele soode tähenduse kihile. Ja kogu seda viimast perioodi siin 30-40 aasta jooksul me saame rääkida kui ökoloogilisest etapist, kus soid nähakse kui ilusaid, estetiseeritud kohti. Ja miks ma sellest nüüd siin veel uuesti üle rääkisin, me tuleme selle sama joonise juurde ettekande lõpus tagasi. Ja me vaatame nüüd selle ühiskonnas toimuva läbi hoopis ilukirjanduse. Küllap olete lugenud oma lastele või lastelastele või koolilastele Karupoeg Puhhi. Mulle kangesti meeldib seal tegelane Iia, sest ta küsib väga põhjapanevad küsimusi, miks ja mis pärast. Et mis tahes asja teha, tasub minu arvates Iiahilt alati neid küsimusi laenata. Ja nii ka mina. Meil on väga palju just ökoloogilise sisuga teavet, aga siis kuidas on lood selle soo ja kultuuriga? Ja ma toon teile ühe sellise näite, et Uno Valk on koostanud sellise raamatu nagu Eesti sood. Ja kus juures see käsikirja valmis ka 81. aastal, ilmus aga 86. Ja eessõnas kirjutab Uno Valk niisugused laused. Soo. Selle omapärase loodusrikkuse tundma õppimiseks ja paremaks kasutamiseks on tehtud tööd juba aastasadu. Kõige tulemusrikkamalt siiski viimastel aastakümnetel. Paljude inimpõlvede jooksul tehtu tulemusena on jäädavalt möödas aeg,
meil soos nähti vaid hirmu äratavat märga maad, kus huvitavad sookollid. Ehk et kuidas seda kultuuripärandiga seonduvad kasutatakse reeglina selliseks taust informatsiooniks ja ütleme kuvandi loomise juures on see üks oluline aspekt, aga ütleme niimoodi tõsiselt võetavaks on sageli just ökoloogilise teabega seonduv. Nii siis mina just tegelengi nende sookollidega ja ka sellega, et kuidas seda sood on siis kujutatud. Ja see mõte sai alguse juba päris mitmeid aastaid tagasi, kus ma küsitlesin inimesi, kuidas nad soodesse suhtuvad ja muulgas ka seda, et kas nad teavad mõnd raamatut või luuletust filmi, mis neile nagu soodega seondub. Siin juures ma palvega teile, head kuulajad, kui teil nüüd meenub mõnigi raamat või luuletus just, mis soodega seondub, siis olen väga tänulik, kui te need sinna chati kirjutate. Sellest võiks olla mulle suur abi. Ja need raamatud ja luuletused, mida ma seni olen nüüd kogunud, on jõudnud omadega ühte pisikesse andmebaasi. Ja selle andmebaasi eesmärk on see, et olgu, ma võin isiklikult mõelda, et mul on tore ja huvitav, aga ma väga soovin, et ehk see võiks olla üks selline eripärane nish, mida saaks ka koolis kasutada. Ja kui niimoodi rääkida soodest ja soodega seotud raamatutest, siis ehk mõnigi laps loeb selle võrra mõne raamatu rohkem. Ehk et aitab see kaasa inimeste lugemisele. Ja sellest andmebaasist ma hetke pärast kahe sõnaga räägin, et enne veel see ilukirjanduse eripära, et miks just see ilukirjandus on selline tore ja huvitav. Et, noh, ma pean juurde mainima, eks ju, et minu vaatepilt sellele ilukirjandusele on geograafi pilk. Ma ei ole keeleteadlane, nii et ma püüan jälgida just ka seda, et kas, kus ja kuidas seda sood on käsitletud. Ja mitte minna ka väga sügavuti keeleteadusesse, sest seal ma vajaksin keeleteadlaste abi selle tekstide tõlgendamise. Ja see ilukirjandus on selles mõttes ju vahva, et kui siin on kirjas mul peab versus vabatahtlikus, näiteks kooliõpikud, et need on ju sageli sentraliseeritud, need on eelretsenseeritud, kas nii on sobilik, kas on õige. Tõsi, eks nõukogude ajal ju loeti ka ilukirjandus kõik läbi ja kas sobib ilmutada ja nii edasi. Aga ma arvan, et need piirid olid seal ikkagi märksa pehmemad. Ja sama lugu on ka raamatu lugemisel, et kooliõpikust sa, nii kuidas õpetajatena me ütleme, et peatükk 17, et olge head, lugege see homseks läbi, siis ilukirjanduse puhul on ju ka kohustuslik kirjandus selleks, et tekiks baas, mida me saame koos analüüsida, aga suures osas ikkagi ilukirjandus on ju vabatahtlik. Nii et sellega, selle mõjud on mõneti nagu hoomamatumad, aga need võivad ka väga tugevat mõju avaldada. Paljud lapsed on öelnud, et kõige rohkem meeldib lugeda neid raamatud, mis ei ole kohustuslikud. Ja nagu ma juba mainisin, et kuidas need sooga seotud raamatud siis minuni jõuavad, et ühel poolt ma inimesi küsitlesin, aga siis olen otsinud ka seda soosõna, näiteks Eesti ilukirjanduse andmebaasist. Ja ühel hetkel on hakanud toimima ka see nii-öelda lumepalli efekt, et räägid inimestega juttu, nad vaatavad ka seda andmebaasi näiteks ja ütlevad, kuule, aga seda raamatut või luuletus just veel küll ei ole. Ja nii ma püüan siis tasapisi neid materjale läbi töötada ja lisada neid ka siia andmebaasi. Olen nüüd seda sõna siin nagu mitu korda kasutanud.
seda andmebaasi mõistet. Nüüd ma praegu vaatan, et saame selle nii, ma pean võtma uuesti jagamise. Et me siia andmebaasini jõuaksime. Nii. Ehk et kui me võtame soo.elfond.ee ja siin all on tegevused, siis on näha kultuurilooline andmebaas. Ja kui sellele klõpsata, siis me jõuame niisuguse leheküljeni, kus on märgitud siis ilukirjandus, luule, laulud, videod, filmid, kohapärimus, ütlused, artiklid ja kunst ka. Siin on praegusel hetkel pisut alla 200 viite ja kõige mahukam nendest on ilukirjandus. Nagu te näete, on olemas ka siin otsingu kast ja põhimõtteliselt on valida siis võimalik autor, pealkiri ja aasta. Kui on noh, näiteks autor, kelle noh, nimes näiteks sisalduks, ma ei teagi, soo, siis tulevad siia juurde ka mõned teised viide, kus seda sõna sood on kasutatud, nii et see ei ole võibolla kõige tulemuslikum või siis tuleb just väga palju nagu vastuseid. Aga kui, noh, kui me võtame näiteks võtame märksõna soovaimu, nii kas tuleb, siis näete isegi kui autor panna, siis Jaak Sarapuu see soovaimude laukast jõuab otsijani ja samuti näiteks Jaanus Vaiksoo soovaimu lood. Ja näiteks võib teha ka niimoodi, et kui me valime siia aasta ja tahaks hakata siis järjest vaatama, et kas on mingisugust raamatut aastast, võtame 1906. Nii, Friedebert Tuglas on kirjutanud jutustuse Hingemaa. Aga siis, kui siin mujal on kasutatud ka kuskil seda 1906 numbrit, siis tulevad ka need siia valikusse välja. Noh, kuna see andmebaas ei ole ka nii üüratu suur, et siis jõuab need kiiresti läbi vaadata. Ja see sisaldab siis igase kirje, sisaldab pealkirja, kes on muidugi autor või autorid, et millal see esma väljaanne on, milline võiks olla selle žanr ja ühtlasi ma olen teinud ise siis igast sellest asjast lühi kokkuvõtte. Kui on olnud võimalik, siis ma olen määratlenud ka tegevuskoha. See on see geograafi mõte, et kus kohas siis võiks olla soodega seotud kirjeldusiks rohkem või vähem. Aga päris palju on ilukirjanduses ikkagi need fiktsioonid, ega ei ole nagu konkreetset kohta määratletud. Ja lisaks on mõnel juhul ka kommentaarid ja kui on olemas siin paksemate raamatute puhul on lisatud ka lehekülje numbrid, mis on ometi kooli kontekstis ju väga tähtis, et kui paks ja raamat siis on või jutustus või lugu, et mida lugeda võiks või lugema peaks. Ja see on siis ilukirjandus. Luule puhul siin ma olen kuni neli rida annud ka siis selles luuletusest, mitte rohkem, kuivõrd tegemist on ju intellektuaalse omandiga,
siis laulude puhul sama. Kui on näiteks tegemist kas YouTube'ist kättesaadava kohaga, siis olen siia vajadusel lisanud ka linke või mis on avalikuks kasutamiseks mõeldud. No, sama siis videode filmidega ja siis kohapärimus. Vaat kohapärimusel on ju see eripära, et siia ma olen välja toonud nüüd pigem neid jutte, mis on puudutanud konkreetselt selle soode taastamise projekti alasid. Mitte kõiki, seda on väga-väga palju ja mul ei ole mõtet hakata dubleerima kirjandusmuuseumi tööd. Aga selleks, et inimesed jõuaksid hõlpsamalt ka soodega seotud pärimuslugudeni, siis siin selle osa ees on veel täiendavalt lingid, kuhu võiks huviline edasi minna otsima kas oma kodukoha või mõne muu huvipakkuma soo kohta erinevat teavet. Ja siin on ka siis kirjas, et kas tegemist on kaardirakenduse või kirjandusmuuseumi andmebaasiga või kõike muud. Et minu jaoks on see üks võlu ait, kust leiab igasuguseid vahvaid viiteid. Ja noh, näiteks see perioodika digiarhiiv, kus varasematel aastatel ilmunud mõne kohaga seotud lood või põhjendused, mida lugedes ja mida teades, see aitab meil mõista, miks asjad tänapäeval on nii, nagu nad on mõne soo läheduses. Siis ütlused. No, siin on nagu pärimuse lühivormid ära toodud. No, mõned metafoorid, mis on leitud siis ka kirjandusmuuseumi andmebaasidest ja siis ka paar anekdooti. Aga ma pean tunnistama, et soo üle väga nalja ei tehta. Vähemalt mina ei ole siiani küll märkimisväärset kogust naljandeid leidnud. Siis on siin juures veel ka mõned artiklid. Aga nende artiklite sisu on seotud ka selle sama andmebaasi sisuga. Ehk et siin ei ole ütleme, ökoloogilise ja no, loodusgeograafilise, botaanilise taustaga artikleid, vaid just need, mis on ka seotud pigem kultuuripärandi, humanitaaria ja kõige sellisega. Ja nüüd talvel sain siia ka juurde uue lingi, kuhu visipiltidena ja luba küsides on lisandunud ka siis erinevad maalid, kus on sood kajastatud. Et selline on see andmebaas. Ja see pidevalt täieneb ja olen paljudele annud lubadusel sõltumata sellest, et kas sellel on mingisugune projekti või ütleme emakeeli teguloo linna kate või mitte, et seda kui ka hobi ma haldan edasi ja katsun seda ka pidevalt täiendada. Ja lähme siis tagasi minu ettekande slaidide juurde, et ma vahetan taaskord ekraani. Nii, nüüd on teil ka oluliselt parem vaadata. Ja kui ma teen nagu põgusa kokkuvõtte sellest, et mida ma nüüd lugedes olen märganud või endale pannud kõrva taha, siis et mida on nagu nende soodega seoses ka pujutatud ja millist ajastut. Ja üldiselt võib öelda, et kui kirjanikud on kasutanud sood mingil moel oma teostes, siis valdavalt on see sama ajastu, kus kirjanik ise ka elab. Ta kirjeldab oleviku ja on mõned üksikud erandid, mis mulle on silma hakanud. Ja noh, näiteks on see Andres Saare Vambola või mis siis kajastus Eesti vabadusvõitlust, kuigi raamat ise ilmustud 1889. Üks raske raamat minu arust on August Jakobsoni
kirjutatud Valsbergi roim 30-ndate alguses kirjutatud ja seal kujutatakse päris orjuse aega. Jaak Sarapuu viib lugejad Eesti varajase rauaega. Ja see on nüüd, ma arvan, mõeldud ka pigem väiksematele lastele, et võiks olla päris põnev lugemine, kuidas see sooraud kätte saadakse ja mida sellega tehakse. Ja siis huvitav lugu veel on Rein Põderi kirjutatud raamat Pardi ajaja. See on küll aastal 1988 kirjutatud ja kajastab see Liivi sõda. Näiteks see, ma arvan, võiks olla ka päris huvitav nendele, kes on ajaloo huvilisemad lapsed. Ja sellest, mida nagu ilukirjanduses soodest leida, olen ma tegelikult kirjutanud ka kaks artiklit. Täiskasvanutele mõeldud raamatudest ma kirjutasin ajakirjas Akadeemia ja lastega seotud raamatudest kirjutasin ajakirjas Eesti loodus. Et siin on kirjeldatud või analüüsitud natukene ja näiteid toodud just proosa kontekstis, et luulet ma puutunud ei ole, vähemalt veel mitte. Ja eks see, nagu te aasta arvugi näete, on ju sellest mõnigi aasta möödas, nii et on tulnud mõned uued leiud. Aga kui me nüüd ajas vaatame pisut tagasi, siis no me saame rääkida raamatute ilmumisajast keskmiselt 150 aasta jooksul. Ja ülemöödunud sajandi kohta kehtib vist päris hästi see vanasõna, kus mägi, seal mõis, kus küngas, seal kõrts, talud, soo ja raba sees. Ja siin on loomulikult üks esimesi, on siis Kreutzwaldi Kalevi poeg. Oma koolipõlvest ma mäletan, et Kalevi poega loetakse üldse gümnaasiumis. Pigem siis selline lapses sõbralikum on vast Kunderi Eesti muinasjutud, noh, nagu mainitud ka juba Vambola ja Juhan Liivi proosatekst Vari, kus see soo on eriliselt trööstitu kirjelduse omanikuks saanud. Ja tol ajal rõhutati just rahvusromantismi ja kasutati pärimuslikku ainest, et no sellest niisama see Kreutzwaldi või Kunderi tekstid. Ja nagu juba ka öeldud, selle Liivi varju puhul soo kirjeldus on hästi trööstitu. Et inimesed, kes soo lähedal elavad, nad on ka ise vaesed ja õnnetud. Ja lastele mõeldud kirjandust on nagu tõesti väga, väga vähe. Et näiteks Epp Annuse andmetel ilmus üldse trükiseid 1851 kuni 1900 ajavahemikul circa 128. Ja sellest vast paar kümmend võiks olla niisugused, mis võiks olla mõeldud ka lastele. Ja ega siis nendest kõik ei ole kuidagi sooga seotud, et mõni üksik. No, Kalevi poega ma juba mainisin. No, seal on soo üldiselt selline vahema kirjeldustes, et no, mida Kalevi poeg näiteks läbib, et no, ongi mööda nõmme nõtkutelles, mööda sooda sõtkutelles. Aga siis, nagu ma enne ütlesin, et Juhan Kunderi Eesti muinasjutud on vast lapsesõbralikumad või huvitavamad ja mis on tore, et neid saab ka lihtsalt internetist kätte. Et seal on üks selline terve peatükk lausa, mis soos sündis. See oli minu jaoks huvitav üllatus. Ja teile väikene katkend, et kuidas seda sood siis kujutatakse seal. Enne muiste, kui puud ja põõsad rääkisid, kui inimlike sõnu linnul ja loomal suus oli ning vana paha lausa ja suisa ümber hulkus, oli soos palju imet ja iseäralike asju näha. Ega sa saanud seal ööl ega päeval silma kinni panna.
Päeva ajal ei julgenud sulle küll keegi vilbus ehk kurjus kätt külge panna. Aga öösi juhtus sulle tihtigi, et sind siin ja seal soo peal pinniti ja pilgati. Olid sa suve või suveõhtul kogemata soo ääre juhtunud, siis võisid sa otse kohe kuulda, kuidas keegi põõsaste vahel teemale läks või lähemale tuli ja kuidas vesi ta jalge all vastu patsus. Juhtusid sa talveõhtul või keskööl sinna poole. Küll sa siis nägid, kuidas siin ja seal tulukesed tantsisid. Ja nii edasi. Et see lugu liigub oma soodu ja siis on erinevad pärimuslikud lood, kuidas seal soos käituda tohib või ei tohi. Et näiteks ei tohtinud midagi siit soost väga võtta ja ei tohtinud vanduda kurja, et küll siis soo karistas. Kui liigume edasi, 1905 revolutsioon on ju, ja me saame ütleme, seda perioodi käsitleda siis kuni 1920. aastani. Loomulikult need aastaarvud on siin mõneti tinglikud ja pandud ka selle järgi, et millised on olulisemad ühiskondlikud muutused. No, lõppes meil vabadussõda, Eesti sai vabaks. Ja siin on selle 15 aasta jooksul ilmunud trükiseid on juba muidugi rohkem. Aga üldse ma pean nagu kokku võtma nagu enda enese tunde, et kui ma järjest neid raamatuid siin mõni aasta tagasi intensiivsemalt lugesin, teate võttis täitsa ohkama nii palju raskust ja vaeva ja häda ja see kõik veel selle sooga ka seotuna. Ja ütleme, et siin värvikamaid näiteid on kindlasti Oskar Lutsu soo, mille algne pealkiri oli kirjutatud on. Ilmus 1914 ja millest praegu ju vändatakse filmi. Nii et ootan põnevusega, et seda näha saaks. Ja ütleme, need trükistes kajastub on püütud esitada realistlikult kogu see olustik oma vaesuses ja hädas niisugusena, nagu ta on. Ja kui siin teise kümnendi lõpupoole lisandub ka see romantikataotlus, no siis keeratakse seda vinti ka selle õudsuse ja kõige muu juures sageli üle võlli. Palju on nendes tekstides ka inimese siuksid siseheitlusi ja siis sõna koriseb, mis ikka ja jälle kuskil tekstidest läbi käib. Et siis see Oskar Luts ja tema soo ja siit üks väike näide, mille juurde ma ikka ja jälle mainin seda, et kui ma seda soo raamatut oleks siis lugenud ilma, et ma seal kunagi varem ise käinud oleks, siis ega ma ei tahaks sinna sohu minna ka, et see tundub tõesti üks hirmus koht. Ja Luts kirjutab siis nii, kuidas kihiseb ja koriseb soo. Seal all keedavad soo vaimud määratuis kateldes suppi. Aur, niiske ja külm nagu härmatis, heljub soo pinnal. Kaugemal eksib piirastuslike varje. Kelle varjud te olete, eksivad mehikesed. Või ei olegi teid, olete ainult minus eneses. Ja, aga kelle läkastav kurk see on, kes seal praegu röginaga ümbrust täidab? Ma kardan. Mida siis? Olen sohu eksinud. Õhtu. Üle ühe minuti ei tohi ühel kohal seista. Muidu rebene põhuke rohukelme minu all ja ma langen põrgusse. Tegelikkuses asi, ma arvan, nii hull ei ole. Aga kirjeldus on küll vastav. Ja siin on juurde siis lisatud ka veel raamatu Kevade. Üks väikene viide, kus siis Joosep Toots oli selas üle sool, kus oli soo sõna mainitud ja siis see kuulus Tamasseri raudade episood, siis ta arvas, et oleks võinud sinna soo peale minna seda Tamasseri rauda proovima, nagu Tõnisson käskis. Aga liigume jällegi ajas tänapäeva suunas. Ja enne teist maailmasõda
paistis minule silma, et oli väga palju romaane ja just sellised ka realistlikud kirjeldused ja see meeletu võitlus selle maa kuivendamisega, ellu jäämisega ja noh, kõige tuntum neis loomulikult on siis see Tammsaare Tõde ja õigus, mida vist gümnaasiumis sõltub ilmselt koolist, vähemalt esimese osa peab läbi lugema. Tegelikult soodest räägitakse veel ka viiendas osas, et kõike viite ei saa määratleda kui päris sookuivendusõpikuid, et esimene ja viies on küll sookesksed. Ja mis on minu arvates tore fakt, et tegelikult viiendas osas peetakse seda sood ka ilusaks ühes kohas, kus Indrek räägib juttu Tiinaga. Ja Tiina arvab seda ja ka tema ei ole sealt pärit, vaid tema linnast pärit. Temal on ka juba väljast vaatleja või ütleja pilk. Ja siis ikka soo on ka koht, kus juhtub ja miskit pigem kehva, on need siis mõrvad või eksitakse või elavad siis soos või soo lähedal ka tavamõistes ühiskonna või suhtumises pigem nagu veidrikud. Aga mis on nagu tore, et hakkavad lisanduma ka laste jutud ja soo siis ka leiab aset mitmeid seiklusi. Ja siin ma toon teile siis õige põgusa näite nüüd August Kailiti novellist Liba hunt, kus see on ka kohe päris alguses. Nimelt tihedate metsade ja rabade taga kesk korisevat urgvee sood asub mu isa vaene ja armetu hurtsik. Ta seisab kõikuval pinnal nagu teisedki see sääretus soos. Kaed sandla, okste ja kividega, väike aken kui pilusilm soo poole. Hallid, külmad udud tõusevad soost kui auravast katlast ning keerlevad üle inimeste ja onnide. Et see konkreetne novell no, räägibki sellisest libahundiks käimisest ja erinevalt paljudest nendest romaanidest. Siin ei ole mitte siis nüüd põllumehe siseheitluste kirjeldus ja võitlus selle maaga, vaid heitlused küll, aga selles on mingid iseäraliku tervist üle laua istujatele on iseäraliku kergust ja sellist metsikust, nii et üks põnev lugemine. Aga siis lastele on lauka poiste ootamatu teekond. Ja siin siis kaks vennakest, nemad eksisid ära ja kirjeldavad siin üks väikest lõiku siis niimoodi. Kus me nüüd oleme, küsis Juhan just kui eneselt ja sügas kukalt. Läksime ikka edasi mööda seda kesaserva. Pahemat kätt nõlvaku all algas soo ja paremat. Ikka põllud ja põllud nii kaugele kui silm ulatus. Ma ei mõtelnudki, et minu venda Juhanit sel päeval võiks huvitada veel midagi muu asi peale meie kodu, aga en näe, eks ta vaadanud korra soo poole ja siis minule näpuga näidata sise. Näe Kaarel, seal on soo kanad, lähme alla, vahest saame kätte. Siin on siis vahepeal kirjeldust veel ja ei saanud kätte. Olin küll päris kannul, aga ära poetasid end rohtu ja samblasse. Ja siis nad jäid vahepeal magama ja pärast enam tagasi teed ei leidnud. Ja lõpuks nad tiirlesid soos, mitte kui sookanad, vaid kui peatakanad. Võin juba etteruutavalt öelda, et lugu lõppes küll hästi, aga ma arvan, et lastel võiks olla tänapäeva lastel päris huvitav kogeda seda, et kuidas toimetasid ja tegutsesid lapsed omal ajal. Ja mida vanemad pidid küll tundma, kui kaks hööd on lapsed kadunud. Ei olnud siis mingeid GPS-e ega nutitelefone. Jüri Parijõgi. Ka siin on huvitav kirjeldus töötegemisest. See on ka internetis kenasti kättesaadav, nii et ei ole küsimust, et kuidas lasteni võiks jõuda. Aastatel 1926.
Ja siin kirjeldab siis mina vormis üks poiss, nii et teised poisid käisid mõisa turbasoos raha teenimas. Kes ikka juba suuremad olid, need käisid vabrikus ja sadamas tööl ja teenisid palju raha. Aga pisemad käisid mõisa turbasoos. Ka mina tahtsin minna, aga ema ütles, et sinna 8-aastasi ei võeta, et sinna võetakse ainult 10-aastasi. Aga kui mina ütlen, et olen 10-aastane, siis võtavad ka minu. Mõelge, kuidas väike laps mõtles, et kui sellise jutu näiteks loeks läbi üks tänapäeva 8-9-aastane poiss või tüdruk, kes võib-olla ei taha isegi nõudepesu masinast nõusid välja võtta, peljates seda tööd liiga keerukaks ja raskeks või tüütuks. Ja see lugu lõpeb siis niimoodi, kus siis mina tegelase pisike vend kommenteerib nii, et kui magama heitsime, siis Joosep veel ütles, küll sa nüüd võid oma teenitud rahaga palju saia osta, tema siis käis seda turvast siis paar päeva lõikamaseks. Ja mina ütlesin, küll sa oled rumal, kes siis selle pärast raha teenib, et saia saaks, mina ostan pluusi riide. Kus see isa raha ühte puhku jõuab teenida, mis meil kulub, peab ikka ise ka teenima. No kui sa hea laps oled, siis toon sulle saia, kui raha järele jääb. Nii et ja Joosep lubas hea laps olla ja peale kauba veel minu selgaga sügada. Kui me nüüd jõuame juba teise maailmasõja järgsesse aega, siis nagu arvatagi kaovad või toimuvad suured muutused ja kaovad näiteks ära sellised suured romaanid. Mina neid suurt enam niisuguses mahus ei leidnud, nagu seda siis ilmusid 30-ndatel ja 20-ndatel. Ja soo muutus ka tähenduslikult nagu mitmekesisemaks, et teda hakati kasutama ka sümboliistlikus vormis. Siis loomulikult soos sai sümboolses mõttes ka selline vaenlase võrdkuju, nii öelda opportunismi raba kasutati näiteks. Ja eks see maaga võitlus jätkus, aga nüüd lisandusid siis need suured masinad ja nõukogude ideoloogia sinna juurde. Siiski ei ole see ideoloogia olnud minu arvates nii intensiivne, kui ma seda arvasin, et just näiteks ilukirjanduse puhul, et pigem luuletustes või lauludes on nagu seda võistlust ja võitlust märksa enam tajuda. Kui on juttu olnud ka metsavendluses, no võt sõja ajal siin ju paljud metsavennad läksid ka sinna peitu, siis seda siin väga, väga vihjatakse, et otseselt väga keegi rääkida ei taha või kui siis seda kui negatiivses võtmes. Ja mis on tore, lisanduma hakkavad ka looduskaitset puudutavad trükised. No, üks vahva näide, mis mulle hirmsasti meeldib, on see Jõgisalu kogumik nõiutud allikas. Ja no, nüüd muidugi siis sohu saadetakse toimetama ka pioneerid, kelle seiklused jätkuvad. Muuses peab mainima, et enami kuulejates siin vist ka on ilmselt naisterahvad, et kuni siin teise maailma sõja ajani oli põhiline siseeitlus, põhiline kajastatus, kes sinna sohu sattus, kes sellest mõtles ikka muud kui meesterahvad ja kirjutajateks ka ikka meesterahvad. Aga nüüd lisandub ka naisterahvaste mõtteid ja kuvandid soost. Aga siia teile kõigepealt siis Sirbist ja Vasarast oli üks selline terve vägev lehekülg, kuidas kutsutakse üles kirjanike kunstnike võitlema looduse ümberkujundamise stalinistliku plaani teostamise eest. Ja siin on siis terve lehekülg soodele omistatud halba väge ja kogu see pahameel, mis soode suunas on teile saadetud. Küllab palju on neid, keda on siis ka sunnitud sel teemal ja just niimoodi kirjutama, et ka ellu jääda. 49. aastal ilmus. Ja siis 49. aastal üks selles mõttes värvikas raamat ka Valguskoordis.
Leeberehti kirjutatud, sai Stalinliku preemia ka. Ma arvan, et see on üks selline ideoloogiline tekst, kus see kõige, ütleme, värvikam lause on seal üsna raamatu lõpus, et sool lasime kuivaks ja elektri paneme ka sisse. Ja raamatu üsna alguses hakkab sookirjeldus selline, et ussi soo, tohutu suur tundmatu ja külm, oli vaenulik inimeste vastu. Priidu Murumets, sooveere elanik, oli noorest peast proovinud temaga võitlusse astuda. Kaevas kraave, kuivatas ribakese maad ja kündis musta pehme mulla üles. Kuid soo võitis Priidult oma tagasi ja koordi inimesed vangutasid ainult pead. Tahtis ussi sooga vägikaigast vedada. Ja noh, loomulikult siis raamatus nõukogude võimu ja masinate abil, kui saadakse sellest soost võitu. Ja mainitud see Harri Jõgisalu nõiutud allikas, see siis ilmus 74, et ma arvan päris oluline on neid aasta arve ka tähele panna, et mis aastal miski tuleb. Ja siin ka siis lugu, kus siis Laukasoo viimase vembu juures nimelt elanikud siis kuivendasid ka selle soo ära. Ja mis siis juhtus pärast seda, kui soo kuivaks lasti? Hakkas külas imelik asju juhtuma. Jõgi üle soo all jäi nii veevaeseks, et vaevalt nirises. Kalad kadusid ja vähjad punusid tagurpidi minema. Soo kurgu allikas, kus taasta ringi külma ja kristallselget vett üles kees, muutus mudaseks ja lõpuks kuivas hoopis. Kui kõige hullem oli kaevudega, need jäid kummaski külast ilgatumaks. Seda viimast vempu polnud soost veel keegi osanud ette arvata. Ma arvan, et ka niisuguseid lugusid, kus just selle soo ja selle kuivendamise pikaajaline mõju küll vihjamisi ja kometi värvikalt esile tuleb, on tore, kui vast mõni laps lugeda saab. Ja siis loomulikult nüüd uuest rükist tulnud on Jaan Rannapi viimane valge sulg, kus siis kotkaste eluolust kajastub üks või argneb laiali üks värvikas lugu ja ka see, et miks on soid vaja just kotkaste elus hoidmiseks või nende elupaigana. Ja siis naisterahvastest rääkides proua Heljo Mänd. Tema raamat soovid tagurpidi ja siis pioneerist tüdrukud satuvad sohu. Ja tuleb juttu siis ka pärimuslikult hallist vanakesest. Ja siin siis tegelased Annika ütleb, et kahju, et see vanake ei olnud päris hall vanake. Tüdrukud oma vahel kirjeldavad, et nägid nagu sellist imelikku mehikest. Ja Margit soovitab minna siis kõnelejal oma jutuga sirtsusohu. Ja miks just sirtsusohu, küsis Annika. Kust minagi tean? Nii öeldaks, kui keegi mulle rumaluse räägib. Minu vanaema ütles mulle alati nii. Naljakas nimi see sirtsusoo, naeris Dagni. Tea, kas seal soos elavad sirtsud. Ja kui ikka midagi väga soovida, võibki see täide minna. Ja nii need tüdrukud ka sinna soo jõudsid. Ja pärast jõuavad sealt ka tagasi. Aga nende seiklustes siis on see raamat. Mul oli au ja võimalus mõni aasta tagasi kirjaniku enese käes ka küsida, et miks just ka see sirtsi või sirtsu. Ja ta ütles, et no, ta on ise ka oli ju Narva kandist pärit ja nende kodus niimoodi räägiti. Nii et üks lähedal, suhteliselt lähedal asuv ja suur sooala, millele oli omistatud ka selline no, mõõtmatuse tähendus või kuhu siis sai saata inimesi oma jutuga. Kuna kell liigub üüratu suures tempos, siis meie oleme jõudnud nüüd tänapäeva ja ma võin öelda vast kokkuvõtvalt siin selle kirjanduse kontekstis, et kui tuli kaitsealad, siis järsku ja pildistamise võimalused muutusid paremaks, siis tekisid järsku pildialbumid.
ja sellised esseistlikud esituslaadid. Ja pärimus on endiselt päevakorras. Näiteks kui teil klassis käib mõni laps, kes armastab väga õuduslugusid, siis selline folk horror on Herta Laipaiga kirjanduse või sulest ilmunud. Nii et neid lugedes ka vahepeal hakkas kohe hirmus kurb. Ja siis mainitud see seislik stiil, näiteks Juhan Lepassaar, kes on kirjeldanud sood nüüd näiteks nii. Hakkad üle lageda paistva saarekese või metsatuka poole minema. Lähed ja lähed, aga lähemale ei jõua. Sammal kiigutab sinna kui meile heaks ja hoiab jalgade jõudu kinni. Imelik. See ehk ongi Sirtsi soovaim, kes mind jälle nii naljakate mõtete ja kujutlustega lummab. Raba maailm oma puhta õhu ja veega, oma suuruse ja laiusega, oma võluga kosutab iga rännumeest. Kas pole mitte värvikas erinevus nüüd näiteks Oskar Lutsu soo kirjeldusega? Et ei tule enam põrgut vastu, vaid kiigutab see samblapind inimest. Ja siis juba mainitud Rein Põderi, see pardiajaja, et see on väga intensiivselt, kus just taustal ka geograaf on Rein Põder. Kahjuks küll ka juba teisel pool vikerkaart oma tegemistega, aga õnneks on ta jätnud endast maha päris mitu vahvat raamatut. Ja ta kirjeldab seda tegelast kui pideval soos elajat. Et ega inimesed ju omal ajal ka, nad käisid kas siis soosaarel, nad olid seal ajutiselt pelgupaigas. Siin on ka selle peategelase jaoks on see soo kui pelgupaik. Aga selle kirjelduse ja eluolu intensiivsus on ka hoopis teises dimensioonis. Kus juures ka oluline on ikka vägev lugemiskogemus. Juhtusin seda lugema seda raamatut Saaremal, kui oli septembrikuu, ma istusin mere ääres ja mööda mere tuli väga tihe udu. Oli võrdlemisi soe, aga selle udu sees lugeda teate hakkas kõhe lausa. Ja siis mõeldes näiteks veel noortele, et Indrek Harglal on selline novell nagu Raba röövel. Räägib soomaast muuseas ja julgen jällegi soovitada. Ja siis näiteks, kui me nüüd väiksematele lastele mõtleme, on hakatud kirjeldama ka perede eluolu sellist aasta ringina ja meil siis minnakse ka muulgas näiteks just Marjule, noh, valdavalt siis Jõhvikale. Ja tulevad sookollikesed, küll sookoll Maia või Kalli või Modris, siis näiteks koeratüdruk Lotte, kelle reisi jooksul lõunamaale korjas ta siis soost kokku terve hulga jalanõusid ja pokud muidugi. Ja mis on pokude puhul eraldi välja toodav asi? Pokud on madal soost ju. Et väga palju kirjeldusi on seotud muidu rabaga, aga Edgar Valter on toonud just need tegelased tarnamättad või siis vaimolendite ja elusolendite kirja, noh, ökoloogilises võtmes, see on nad elusolendid nagu nii õnneks, aga nii on jõudnud ka nad raamatu lehekülgede vahele. Ja tähekeses ilmus ka üks lugu, kus muide nohu ka elab soos. Ja üks imearmas lugu Aino Pervikult, siin mõni näide, sookolle sisalik, kus ma julgen arvata, et tema üks ilukirjanduse võtmes on siis sellise konkreetse sookollike selle eluvaimu sisse puhunud. Ja mööda õõtsuvad sood ja lagedat raba uitas üks muretu olend. Rebasest veidikene vähem, siilist ivake suure. Ümariku keha küljes lühikesed käed ja tillukesed jalad. Peas laiad lamedad kõrvad ja suured tumedad silmad. Selg tihedalt karvane. Ise kõndis jalgade peal püsti kui pisike inimene. Aga inimene see mehik ei olnud. See oli sookoll. Tal oli kolli süda sees ja kolli mõtted peas. Juhan Lepassaaret ma juba mainisin. Ja soovaimu lugusid Jaanus Vaikso puhul. Siin on siis Raba röövrist, mida ka mainisin. Nii siis kirjanduses see soo käsitlus
haakub ühiskonna üldise meelsusega. Küll on nagu ka mõningaid erandeid ja see ideoloogilisus, Nõukogude Liidu ideoloogilisus ei ole tulnud nii tugevalt õnneks esile vähemalt siin proosatekstides, kui ma näiteks seda arvasin või pelgasin. Ja kõneldakse nii soost kui rabast ja neid reaalse kuivendustöid, nagu Marko eks ju eelmises ettekandes ka mainis, suures osas toimus just madal soos. Ja see soo tänapäevane väärtus on just keskendunud siis looduskaitse liikumise tuules, et ka need tekstid on siis ühtepidi, mis on tänapäeval ilmunud, kas need on sellised muhedamad, nauditakse seda soo eripära või siis ikkagi tuuakse välja ka mingisuguseid põnevuslugusid, ka õuduslugusid, et see on nüüd põnev ja vahva teissugune tegevuspaik. Ja siis see korisemine on ikkagi üks oluline helitunnus. Ja mõnikord on soo, just kui suhtlebki selle sookolli või vaimolendi kaudu. Ja tema roll on ka muutunud selliseks pigem nagu selliseks nagu õpetajaks või kasvatajaks, et ta ei ole enam selline umbmäärane üleni negatiivne tegelane, mida siin nagu sookus huvitavad sookollid, nagu mainis Uno Valkeks. Ja minu üllatuseks vähemalt siieni, et vähe on viiteid marjade korjamisele, et mõned üksikud ja ka turba kasutus on pigem tagasi hoilik. Soode taastamisest veel juttu pole olnud. Ja kui ma võtan nüüd selle sama joonise, mida ma ettekande alguses mainisin ja lisan nüüd siia lihtsalt meelevaldselt, mitte et see püha tõde on, nendest raamatutest tekinud märksõnad ja ma panen need siia selle ilukirjandusliku kihina, siis võiks üks variant paljudest olla umbes taoline. Et me räägimegi 150 aastat tagasi sellest vaesuse surmast ja sellest lõputust võitluses selle sooga. Ja siis tuleb see tehnika kasutusvõimalus ja ühel hetkel tänapäevale lähemale tulles muutub see soo armsamaks ja sookollid muutub konkreetsemateks persoonideks, mitte nad ei ole enam lihtsalt umbmäärased pahategijad. Ja siin ilmus siis ka mõni koht, kus inimesed püüavad soos matkata või puhata või olla seal nii lähedalt, et see vaade muutub soost välja, mitte ainult välja sisse. Ja ütleme, et see võitlus selle sooga 100 aastat rohkem tagasi on pigem selline madalsoos toimuv tegevus ja praegune tänapäevane on pigem rabadega seonduv. Ja kuidas siis see ilukirjandus on vast ehk avaldanud mõjuga meie ümbritsevale maastikule? Ja ma arvan, et üks kaks näidet, mida saaksin kohe välja tuua, üks on see sama Tammsaare, kus just paperile jõudnud mõte on hakanud omakorda mõjutama maastikku. Ja teised on pokud, pokumaa, kus saab samamoodi näha, kuidas nad seal toimetavad ja kes ja kuidas seal elavad. Nii siis, siin on ka veel mõned viited, mida ma siin kasutasin. Ja siis ütleks oma ettekande lõpuks, et kui teate mõnda raamatut või lugu, ja kui te näiteks vaatate seda andmebaasi, et te leiate selle mõne vihmase pärastlõuna või oma huvi, et tahaksite vaata, mis seal on ja vaatate, et oi, aga kuidas ometis nii seda või teist lugu või raamatud pole, olen üle nii tänulik e-kirjade saaja või kõnede vastuvõtja, et see andmebaas saaks parem ja täiuslikum.